Абон Ирыстонӕн у Джеоргуыбайы ӕрвитӕн бон. Ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы кӕмтты, хъӕуты, стӕй Дзӕуджыхъӕуы йӕхи мидӕг алы хӕдзары дӕр адӕм куывтой ӕртыгай чъиритӕй Хуыцаумӕ, йӕ минӕвӕрттӕм, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Бӕрӕгбон у стыр ӕмӕ кадджын. Адӕмы ӕрбангом кӕны, сӕ хъуыдытӕ, фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ сын сиу кӕны. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ абон алы хӕдзары дӕр ӕртӕ уӕлибӕхӕй бӕрӕгбон иу хатт ма Бӕрӕгбонӕн иу хатт ма скувдзысты, цӕмӕй бинонтӕ фӕрныг цардӕй кӕной ӕмӕ сӕ фидӕны ацафон ноджы бӕркадджындӕр уа. Уастырджи нӕ фидӕны дзагармӕй ӕрыййафа, зӕгъгӕ, кувынц канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Мӕнӕ ацы кадр, мӕнӕ цы кадртӕ уынут, уыдон нӕм ӕрбарвыстой Францийӕ. Ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ иумӕ ӕрбангом сты ӕмӕ бӕрӕгбоныл хъӕлдзӕгӕй сымбӕлдысты. Афтӕ ма Сочийы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Мӕнӕ ацы ӕрмӕг та нын уыдон ӕрбарвыстой. Уым дӕр адӕм ӕрбамбырд сты ӕмӕ Уастырджимӕ иумӕ бакуывтой. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ракуырдтой ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд.